Gal kakap nau bang Pathen kageldoh ji lou chu thengtah a kasei hi chu. Kathi kon ngel ngel u ahilou le Pathen kageldoh lou hi chu. Kathi kon ma dangchah hahsa kan thoh uva, He Pa, hoiya na um ham kati jiu bou chu. Ka Pathen hoiya na um ham, nei kithopi uvin e kati jiu bou chu me. Kaloi tampi kada, kaloi tampi nei dalha ta chu. Aneo a pat na hung chaga ta chu. Aneo a pat na hung genthei, chaga tah a hung pang a. Ji anei a, aji adalha a, ama ajite cha, achate chaga a koi kit nalai hi chu me. Na sopi u hi chu me. Na insung mi hi chu me. Kalungset nau jouse dinga hilanga gal kakap uva. Kalungset nau kisan in nei dalha u nalai hi chu. Aha dan dan chu leiset chunga dinga chu khel a chu ha ding hi ve ta. Pathen bou hi chu me, Pathen bou hi chu me. Nangho taona jeh chu me, eiho taona jeh chu me, lamkai ho taona jeh bou chu me Pathen. Nangho kaloi ho gal kap a um nalai hi chu. Kahung lhun kon chakhat a chu. Bai, ka thalchang ho kichai tai, hung in nang thalchang nei hung pe uvin ne, eiti hin lai chu. Sei ding kahet ji lou e, nangho masanga hi. Khohsah neilou kahi em kati le. Nangho mel, kanu te ho mel, kapa te ho mel kamu le. Mi jouse ha kasah ji chu. Kaloi ho jouse khang a, galkap ho jouse khel a thu kasei ding ham kati le, amaho khel a thu kasei thei talou. Ha kasah hi chu. Kakithin hi chu tua hi. Kakitu hi chu si. Kasei khel ding kakicha hi chu. Nangho taona um ngei le, keiho hi tuchan a dam ding kahi lou ahi. Amen. Gal kakap phat leu. Koi hi koi hi a, koi hi koi ham kihe talou chu. Ka galmi chu kakap teitei u hi chu. Ka loi ho khat hin, Mang, kakap ding hitam ati hi chu. Koi ham nakap got katia kadoh hi chu. Kadoh le agam mite hin, mingol ahin, Suklun hon mingol ahin. Imacha helou ahi. Asuhsah jong umlou ahi. Anop phat le Kuki langa bel, anop phat le Meitei langa bel, anop nop langa bel ahi ati hi chu. Kakham hi chu. Kap hih in ne. Eiho mingol kap dinga che hi pouve. Eigalmi kap dinga che hi bouve kati hi chu. Thal choi bouseh na kap diu. Thal choi lou na kap lou diu heta. Kapa masanga, kapa Pathen masanga kihalna ala kana kanei ti pen chu hi chu. Numei chapang kap pou te. Koimacha sugenthei pou te, igalmi bou ikap diu ahi kati bou chu. Kapohnat na tah khat in sei ding. Gal kana kap khompi ti khat. Sei leu chun personal hi, ti mai teu hi a. Thingnoi kahi lou pi chu. Songnoi jong kahi lou pi chu. Philanthropic organization KK headquarter a member kahi chu. Lekha sim chapang kahi nalai chu. Job natohna ding kakihol a. Kakijih doh jong umna chu kalah lou a, calling letter hung kisan a kalah lou a, gal kap a che kahi. Kalah ahile, kalah ahile, kei khulanga gam neilou a ipi kabol ding. Officer kahi a gam kanei lou le ipi kabol ding. jouse chu ka dalha a, ka nu ka pa ka dalha a, ka ngailut cheng ka dalha a, kei galkap ma ka che chu, ka thi le ka hin chu Pathen thu thu ahi ta ka ti. Nangho taona jeh a gal ka jo jo nalai hi chu tu chan. Hah ka sah pen pen chu. Tu chan a hi, kei kei la ka na toh lai a chu. Thisan naisan tham kho ka sah lou chu. Mi tham nom lou lou ka na tham chu. Ahivang a tua hah ka sahna pen pen hi. Gal ka kap khompi ka loi ho, ka loi khat hung kisuh kha, ka loi khat ahin kap kha uva. Amaho thisan naisan tham chu, hah ka sah pen pen hi chu. Ka pan den ding ham, ahilou ham khat le, ama chu ka pohdoh ding ham ti bou seh hi ta chu. Second option ni bou um ji ta chu mi. Anu in ipi agel dem, apa in ipi agel dem, a family, achate in ipi agel dem ti bou seh hi ta chu mi. Hatah in nei taopi tau, lungset tah a ka tao tho hi chu. Ka loi ho hi langa dinga, langa pang ho tua firing um nalai hi chu. Amaho khel a thu ka sei hi chu. Hatah in nei taopi uvin ne. Pathen nei sanpi uvin ne. Kei jong nivei kikap kha hi ta chu. Ka thi lou thu bou chu. Ka loi ho kikap kha sau sau ta ve ta. Athi lou thu hi chu. Athi jong imu chu. Sepai hangsan hilai ho thi tampi ka mu ta chu. Nikhat le kei jong ka hung thi di chu. Ka thi phat le tua ka thusei na gel lo diu chu. Tunia mi hijat kikhop u hi. Khulanga frontline na pang ho. Frontline na galkap ho ho. Ahinkho ijat ham khat kisave mai thei chu. Ajeh chu nangho taona jeh hi chu. Hilai a bomb hung chu, hilai a i um a i thi le kichai ta chu. Thi ahahsat lou dan dan chu. I thi phat le koima chan ei hetpi talou pi chu. Ei nang kihe talou pi chu. Eiho bouseh thi thi ngai lou pi chu. Amaho thi ngai chu. I melmateu hi chu. Amaho jeh ti tapou, ti pou te, eiho jeh a hi i kipunkhom u ngai ahi. Koima chan nang pao hiche na tho in, ken hiche pao ka tho in, i kikhen u e ti ngai lou talou, ti ngai, ti phat hi talou pi chu. Hilai a badge kitah hi, ibola ka tah lou ham tunia, nidang a khatvei cha ka tah kha lou pi chu. Ajeh chu ka ngailut cheng cheng a dinga galkap ka hi jeh uva chu koima cha badge ka tah lou hi chu. Flag thua boi ding hilou pi chu. Pao thua boi ding hilou pi chu me. Thengpen in gel leu chu hilang khu ka tin lel ngei ngei uva le i kichai diu hi chu. Hilang hung ka tin lel uva hung lut uva le badge thua koima cha hing ding umlou pi chu. Flag thua koima cha hing ding umlou pi chu me. Ken hiche flag ka kitun, ken hiche flag ka kitun, kei India flag ka kitun. Ta hing ding koima cha umlou pi chu me. Koima cha flag ka tahsah lou chu ka loi ho jouse. Badge ka behsah lou pi chu. Koi a dinga galkap nahi ham ka ti soh kei hi chu. Na ngailut cheng a dinga galkap nahi a le ibola flag na kitah ham ka tia flag kisan ka ladoh pi a ka hal lhah pi in nalai hi chu. Ajeh chu gam i mu phat leu, gam i nei phat leu. Flag chu acham in hung pengdoh tante, Pathen in ipi nauvinte ka ti. Galkap dan, ahahsat dan jong najah nom maithei u ahin. Themcha khat hin sei inge kati. Ka kapnauva hi ahahsatna, hahsa kasahna tahtah. Hahsa kasahna tahtah u themkhat hin sei inge kati. Thinggamphai ka kap niuva chun. Amaho hin drone toh ipi ipi ham anjao hi chu. Drone anjao uva, ban le bomb ankap jiu hi chu. Ahivang ka lhailut thotho uva ka kap thotho chu. Ka lut u hi chu. Section thuma, mun thuma ka kihop uva ka lut u hi chu. Mun thuma ka kihop uva ka lut u hi a. Nang hilanga nache ding, nang hilanga nache ding, kei chu alai tah hi. Ka lut u hi chu. Ka kihop nau ahah dan dan chu. Ka galmi ho toh hilai toh, hilai bang chan chan lang ka kimu ta chu. Amaho bulletproof ajah u chu. Bulletproof gari, commando ho gari ajah u chu. Chule chu kikap ni chu. Thing neo cha cha hi ti cha cha um mai lai chu kipansa kikap ni chu. Amasapen a kisukha pen pa chu. Abehna, apanna thing chu kha uva. Athing chun amai se, amai hi ko hi chu. Chun po to ta chu. Ka chi su pai pai va su to tama ka kap mu ta chu. Ka gam ahi vin na, keiho gam ahi ni bola nangho nahung lut nam. Ka pu ka pa gam sa hin, bola nahung lut nam. Bola ni tin, bola nei chu tei tei ham, bola nei eng sit tei tei ham ti tabang lunggel ka nei va ka lut tho tho chu. Ka thina diu muna lut ka hiu chu. Achi ja thingkangpai kihu jo hi chu. Mi jan hung khat ka hung thiu chu. Mi jan hung khat ka hung kisukha u chu. Ka masanga ka loipa. An kap kha u chu. An kap kha uva. Alona ji ka het lou pi chu. Thalchang la, kal khat i son le, i kal masang sanga chu thalchang chu hi chu. Ka thi le ka thi, ka hin le ka hin ka ti, ama hinna ding chu ka dei cha, kan po doh u hi chu. Pathen um lou le gal kikap thei lou pi chu. Muti ho um lou va le gal kikap thei lou pi chu. Houbung lamkai ho um lou va le gal kikap thei lou pi chu. Ka jana u. Nangho nute ho hin tin, ka loi ka pai lai mo limsa ho hin tin. Amaho jana dingin, kei toh ka loipan, ka ngailutna hon salam hin bol in ka tin. Chu chu, kichai na hon tan tan na. Nampi ngailutna! Ahinkho na phalou. Jana. Salam. Na ngailut cheng ho vin ka hin pe ve.